sa ginibong drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa headlines kan mga barata, suspect sa pambabanog sa sayang live-in partner sa sarong lodging house sa Naga na armado subutin badil, padagos pang pinaghahanap kan mga pulis. Julian B. Militon Elementary School may bagong itutugdok na school building. 6th Bicol Agri-Summit kang Camarines Sur Chamber of Commerce and Industry nagsikad kunya na aldaw. Aktibong pulis sa Uwas Albay, arestado sa anti-drug by bust operation. Diyos marhay ng hapon. Ako si Mark Mendoza. Asin ako si Antoinette Eduardo. Kami ang sa indong tagapaghatod, Bareta. Luway-luway nang nasisimbagan ang mga kahagadan kan Julian B. Militon Elementary School na magkaigwasin daning dagdag na classrooms. Kan subagong aga pinanginota ni Mayor Nelson Ligacion ang groundbreaking kan bagong school building. Uya man ang sakuyang report. Kung makusog ang uran ba tulos ang palibot kan Julian B. Militon Elementary School, saro ini sa mga pasakit sa mga dage-eskwela digdi. Huli ta perming nababa, apektado ang kapusugan kan mga classrooms. Kaya 32 na mga classrooms ang pinagkondem o daina pinaggagamit. Ang resulta, kulang ang classroom para sa mga estudyante. Ang groundbreaking kang 4 classroom two-story building para sa Julian B. Militon Elementary School ang sobrang ipinagpapasalamat kay Principal Neil Romano Manaog sa lokal na gobyerno kan siyudad ning Naga. Ining sa LGU, most probably, bad mapuunan tulos, and di ko aram kung na rin yung matatapos tulos. Pero dako lang pasasalamat niya mo dahil maski para paano nagpupunan sa muyang pangarap na magkabaragwanan sa mga classroom. 14 million pesos ang kantidad kan ipapatugdok na school building sa Julian B. Militon Elementary School. Inihuli subo ta kaipuhan magtambak nin daga para dain na sanopo nin tubig baha. Ang budget ka ini halos 14 million po ini. Ang dahilan kayan, madamping kaya plus corresponding cost kay itong ibang materials. Dapat kaya maitaas ta by around 2 meters. Tanganing kung mag-uran man, dahil naaabuton sa laog, dahil nababahaon. Unlike po ngunyan, pareho ka nasabi ko kasubago, halos sa may doorknob, inaabot ng tubig. Pero kung maisasakata by around 2 meters, most likely dahil na po siya aabuton ng baha. Presente man sa aktibidad kan subagong aga ang ibang opisyal kan lokal na gobyerno kan siyudad ning Naga, mga magurang as in DepEd officials kan siyudad. Mark Mendoza para sa GNN TV 48 Naga Newsbreak. Mientras tanto, siniguro man ni Mayor Nelson Ligacion na igwapang masunod na ipapatugdok na school building ang lokal na gobyerno kan siyudad ning Naga. Kabali digdi ang para sa Yabo Elementary School as in Balatas National High School. Igwa pa po masunod ngunyan na taon. Ang saro po duman sa Yabo Elementary School, 2-story, 4 classroom building man po ito. And then sa Balatas National. Padagos sa mga bareta, tulong aldaw na Bicol Agri-Summit pinagpunan ngunya na aldaw na pinagigibo sa Convention Center kan Provincial Capital sa Pili, Camarines Sur. Ang detalye sa report ni Melvin Machado. Sa laog ning tulong aldaw, itatampok sa 6th Bicol Agri-Summit kang Camarines Sur Chamber of Commerce and Industry sa pakikipagtabangan kang gobyerno provincial kang Camarines Sur ang manlain-lain na agricultural products na inanikan mga parauma na miyembro nin kooperatiba o farmers organization sa Bicol, mga farm machineries ka mga pribadong kompanya sa mga teknolohiya na makakatabang sa mga parauma. Para kay Miss Annie Guy Tibadong, chairperson kang 6th Bicol Agri-Summit, aper kang pagpahiling sa anikan mga parauma asin pag-introdusir nin mga kadagdagan na teknolohiya, naglalaom sinda na mas magdakol pa ang mainspirar na magtanom. Siguro magdakol pa kitang paratano na talagang ang lugar naman baga agrikultura, kaya lang medyo mas ang tao sa
white-collar jobs. Pero kung isipon, yun ang pinaka-importante. Kita ang number 1 sa agricultural lands, pero yun ang napapabayaan. Sa loob ng 6 na taon, pirman suportado kang Department of Agriculture ang aktibidad kang Camarines Sur Chamber of Commerce and Industry. Susog Kimislab Guarin, tagapagtaram kang DA Bicol sa 105 na exhibitors, 28 digdi ang sinusuportahan kang sa indang opisina. For the 6 years na tayong ang DA ka-partner ng Camsur Chamber of Commerce and Industry and the Provincial Government of Camarines Sur para i-boost natin itong ating mga farmers cooperative, maipakilala yung mga produkto nila. Actually ngayon we have 105 exhibitors and 28 of them are from supported ng Department of Agriculture. And sa mga plenary session meron tayong i-launch yung gulay sa paaralan and then i-discuss yung bagong Kadiwa Financial Grant na worth 5 million na sa mga interested na gustong magkadiwa. Ang 6th Bicol Agri Summit pinagigibo sa Convention Center kang Kapitolyo Provincial kan Camarines Sur. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Sa iba pang bareta, daipan natitipon kan Department of Agriculture Bicol ang damage report hali sa mga probinsya kan rehiyon matapos ang pag-uuran na darakan bagyong Egay na namatean sa nagkapirang parte kan rehiyon. Susog Kimislav Guarin, tagapagtaram kan Department of Agriculture Bicol, kung igwaman danyo si Egay inikadikit sana. Wala pa kaming nako-consolidate na damage. Although siguro merong mga mangilan-ngilan na binaha yung mga bagong tanim nilang mga palay. Minimal lang. Padagos pa sa mga bareta, isinapubliko naman ni Naga City Mayor Nelson Ligacion ang schedule kan groundbreaking kang Center for Safety and Resiliency na igigibuhon sa Agosto 16. September 21 man ang groundbreaking kan Dormitel sa Balatas New Development Area asin iba pang mga kaparehong aktibidad. Si groundbreaking kan Cesar Building, August 16. August 16. Itong Dormitel, September 21 na po ini. Mainot po itong Convention Center, September 1. And then, igwa pang ibang mga turnover and blessing kay itong mga ipinatugdok ng mga school buildings. Halimbawa, itong sa Mabulo National High School in time for the start of the school year 2023-2024. Sa pagbabalikan newsbreak, pulis na may ranggong staff sergeant na kumpiskaran ng 204,000 pesos din kantidad din shabu sa Awas Albay. Iyan na siniba pang mga bareta sa pagbuelta kan GNN TV 48 Naga Newsbreak. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Flight attendants, prepare for takeoff, please. Slip life vest over your head. Take the tape around your waist. Mas pinalinaw, mas pinalakas, mas pinalawak. Ang GNN TV 48 Naga, digital na! Kung ang inyong TV sets ay digital ready na, pindutin ang scan o search channel button at makikita ang GNN TV Channel 48. Maaaring gumamit ng indoor o outdoor antenna para sa mas klarong panonood. Ganito rin ang gagawin kung kayo ay gumagamit ng digital box. Sa mga susunod na araw, asahan ang mga programang malapit sa puso ng mga Bicolano. This event is brought to you by Naga College Foundation, the home of the champions. Enroll now for as low as 2,000 pesos. For more details, visit www.ncf.edu.ph.
Lemon Residences, your newest home of the champions and the metro. Open for daily, weekly, and monthly bookings. Located at Magsaysay Avenue, Naga City. And enjoy a sip of coffee and Septus meals at Tiger's Cafe, located at second level of Lemon Residences. Dream travel? Achieve yan sa Nagayon Travel and Tours. Enjoy a hassle-free travel with Nagayon Travel and Tours. Visit their office at NCF Annex Building, Magsaysay Avenue, Naga City, or call us 0966-486-0043. At NCF Annex Building, there is the Tiger's Loft, a business center that first to offer a co-working space in Naga. Grow your business at the Tiger's Loft. Swim like a champion at NCF Training Pool. Avail their swimming lessons until the end of July at a very affordable rates. Contact Coach Joseph Tena at 0949-447-2792. Drive with confidence with NCF Driving School. Avail their theoretical driving course and practical driving course. For beginners, NCF Driving School is LTO accredited. Dakop sa ginibog drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa pagpapadagos kan mga bareta, matapos ang pag-uuran asin pagbaha sa nagkapirang parte kan Kabikolan huli kan bagyong Egay, nangapodan ang Department of Health Bicol sa publiko na maging malikay sa helang na diarrhea, nakadaklan kausa kan maating inumo na tubig. Ang sintomas kan diarrhea iyo ang pagkulog kan tulak, pagsusuka asin dehydration. Tulos man subuot magpasiring sa mga health center ang siisay man na nakakamati kanasabing mga senyales. Sa iba pang bareta, huli kang sunod-sunod na aksidente sa tinampudigdi sa syudad ning Naga. Nangapodad ang Naga City Police Office sa paagi ni Police Senior Master Sergeant Toby Bunggon na maging malikay sa paagi kan pagiging disiplinado sa pagmamaneho para makaiwas o buot sa disgrasya. Arap na po nagdadakol ang bihikulo sa Naga, daiman gagayo ka darakula, gabos na tinampo sa Naga, although may mga widening, may mga darakula na kitang tinampo, pero nanuntaranta ang mga kadaklan ng mga vehicular incidents or accidents, nangyayari po naman sa mga dating tinampo na medyo may kasaditan. Tandaan ta po ang mga road users, bako lang po kita, nagagamit kan tinampo. Dakol po dyan mga bihikulo, iba-ibang klaseng bihikulo. Sana po maging disiplinado kita na mayong mawawara sa tuya sa tinampo, mayong mawawara sa tuya bilang driver kung kita magbigayan sa tinampo. Sa police report, sospek sa pambabanog subuot sa iyang live-in partner na nangyari sa laog nin sarong lodging house sa syudad ni Naga. Padagos pang pinagahanap kan mga otoridad. Ang detalye sa report ni Melvin Machado.
Padagos pang pinaghahanap ka mga pulis sa siyudad kang Naga ang sospek na responsable sa pangkukulog sa sayang dating live-in partner na kaibahan naglaog sa sarong lodging house sa Kalihakob, Barangay Bagong Bayan Sur, siyudad kang Naga, Kasubanggi. Susuki Police Senior Master Sergeant Toby Bungon, takapagtaram kang Naga City Police Office, ang sospek asin biktima ang subot nag-iwal sa loob kang kwarto. May tama sa lalawgon ang babae na inabutan ka mga otoridad sa pasilyo kang lodging house. Ang sospek na subot armado nin badil ang nagdulag alagad may lugad na posibleng hali sa mga pasangbote nin arak na nahiling sa kwarto. Mga alas 2 pasado da kas subago maaga, nadangog po da kan mga iba pang occupants sa kan nyaraw ni ding tao na may commotion. Kasi tranquilo, alas 2 ning maaga is tranquilong oras yan na nagkukurahaw da babae sa kalalaki. Kaya nga ni dahil man sinda nagpwersa na haloy da si commotion, dahil man sinda nagpwersang tuktukan, baka nga delikado. Ang ginibo kaining mga attendance degree, naghanap ning masusugo. Nearby man lang baga ang police station sa may Peña Francia, naghahagad ning responde sa police. Pag responde kang police gamit si patrol car, timing siguro na, kasi nahiling taig di sa may entrance sa exit gate kaining haran sa parking area kaining lodging house. Nyaon man si motor niya saka may mga dugo. Bukod sabihin may lugad man si suspect, si lalaki. Nahiling siguro may mga pulis nagbuelta, nagdulag na po pasiring duman sa balik sa likod. Ano po na may mga masukal, may mga tambak na kahoy, itong construction materials dati. Nyaraon duman si dugo and accidentally nawalat niya si susi kan motor duman sa may paluwas na sa may likod. Identified si tao, inabutan kang pulis, paglawgan pulis niya sa hallway, itong babae, itong biktima, nakapanglaog na lang ning ito bagang underwear na lang, duguan, halos dahil mabisto si Lalawgon da at grabe si dugo sa payo si Lalawgon. Haranin sa lodging house ang Naga Central School 2 na posibleng pinagdulagan kang sospek na armado ning kalibre 38 badil kung kaya pinagsugo tulos sa demo na magpalaog nin mga estudyante. Mahiling man ang mga gira nin dugo na sinyales na hali man ang gadigdi ang sospek. Baka po iyo man lang po kaniyang anggol ping dugo. Kisa po duman po kay mga patak lang po duman. Hindi po ang ano yan, ang pinakagulping dugo. Ang piludahan ko po nga na dyan, tabag po nga ako nagkuantila, itinambod niya lang sa ano niya. Siyempre po, baka sa ano mang kaya itong suspect nito, baka ang iyo po, tapos ano pa po, itong masusog pa sa mga patakan dugo. Ano niya. Ano instruction sa dokang pulis? Dahil na po na magpara laog-laog po dito sa ano po ni sa mga ano po ng area may badil po da. Kaya po kami doon lang po kami sa may gate naka-stay. Mientras tanto nasa Bicol Medical Center ang biktima na nakuha na naman ng pahayag kan mga otoridad asin bistado naman ang suspect na pinagkukumpirmar pa kung totoong saruining awol sa PNP service. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Sa iba pang police report, aktibong miyembro kan Uwas Municipal Police Station sa Albay ang suspect na si Greg Redoblado na may ranggong staff sergeant na sinasabing embwelto sa pagpapabakal nin illegal na droga. Matapos ang surveillance sa suspect, naaresto ini sa Masaraga Lodge sa Barangay Calzada, Uwas Albay, asin nakumpiskar ang 18 grams ng subot shabu na nagkakantidad ng 204,000 pesos. Nabawi man kan mga otoridad ang Glock 17 na badil na pinag-issue sa iya kan PNP. Ang suspek ang kinukonsiderar na high-value individual. Asin yan ang mga bidang baretang nakalap kan mas pinakusog na puwersa kan GNN TV 48 Naga News and Bicol Affairs. Day malingaw na i-follow ang samuyang official Facebook fanpage GNN TV 48 Naga. Ako po si Mark Mendoza. Padagos kaming mahatod din mga baretang garantisadong nangingenot at sinapapanahon. I-hit ang subscribe button sa samuyang official YouTube channel, GNN TV 48 Naga, tanganing updated kita sa mga bareta asin istoryang bida. Pan Bicolano. Ako si Antoinette Eduardo Asinini, ang GNN TV 48 Naga Newsbreak. Dako sa ginibong drug bypass operation.
triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa syudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak.